Myen mungdan nawku makam masham hpung shagu na, ningbaw ni hte Wa Sara Byin Francis hkrum tsup ai shiga, Wa Sara Byin Francis Myen mung de sa du ai ten, Myen mungdan kata nga, nawku makam masham hpung shagu na, nawku hpung ningbaw ni hte, November 28 ya jahpawt hkying 9 manit 45 AM aten, Tengphyu lam kaw nga ai Myen mung Cardinal a nta kaw laksan hkrum tsup ai lam chye lu ai. Hkrum tsup ai hta ya na zawn Wa Sara Byin Francis Myen mung de sa du ai majaw, Wunpawng Kachin ni kabu gara hkap tau la ai lam, myu sha lam yan hte Myen mung a mung masa lam ni hte seng nna, laika ka tang madun ai lam ni mung galaw ai hpe chye lu ai. Ya na zawn Myen mung de Wa Sara Byin du ai majaw, Myen mungdan simsa ai hte masa lam ni galai shai wa na hpe myit mada ai lam, Myen mung a manghkang gaw mung masa manghkang re majaw, mung masa ladat hte hparan sa wa ai hta, chyeju jaw ya na matu Wunpawng myu sha ni gaw Myen munghpawng mungdan gaw de ai kaw na, shanglawm shakut lai wa sai rai tim, ya aten du hkra majan tsinyam hkrum sha nga ai lam ni hte seng nna, Wa Sara Byin hpe tam madun ai lam, Dr. Robert Manam Tu Ja kawn ya na zawn tsun ai. Sara Byin sa majaw, Myen mung a mung sa, grau na sha wa na, simsa lam gaw de, grau na, lawan, simsa lam gaw wa na, re myit mada nga ga ai lam, rai na, Myen mung a manghkang, mung sa manghkang re majaw, mung sa ladat hte hparan na e mai byin na re lam, shi masa ladat hte hparan na gaw n lu ai lam, mung sa ladat hte ya dai ni, mung sa bawngban ai lam ni galaw nga hta, grau na, shaman chyeju jaw ya na matu, dai ni tsun na lu na, anhte Kachin ni gaw, 2009 hte wa hte hta, anhte shanhte na shanglawm wa ai, dai na 2010 na maw hte hta, anhte madu sha naw ai. Dai ni rai timung, dai ni mungdan majan n lu shinggyim ai majaw, mungdan majan n lu hkam sha ya gaw, anhte Kachin ni dai rai taw nga ai. Dai na dai gaw e, dai IDP, ya, 102 ram nga ai, Kachin State hte, Sanlung Zingdung daw hta i, dai gaw, lum nau anhte Kachin ni gaw de rai nga ai, ngu lam e, IDP ni sha, ndai masha nta ni zing du la wa ai lam ni mung nga ai, dai hpe mung, shinggyim na mu hta, da ai, asuya ni hpe mung, azi jaw, da ai nga i, tsun da ai nga lam hpe ni mung tsun shalawm. Ya na zawn tang madun ai lam hte seng nna Wa Sara Byin hku na gaw, shada mahku mara ai hte mara dat hkat let, makam masham amyu n ginhka ai sha, shada tsawra myit madun hkat na lam ni tsun ai re. Wa Sara Byin Francis Myen mung de du sa ai majaw, Jinghpaw mung hta nga ai Katolik hpung masha ni kabu gara hkap tau hkalum masat masa galaw ai hku nna, manau nau ai lam galaw ai hpe mung chye lu ai.